Halo, selamat datang di channel Gus Div. Channel hari ini aku mau makan ya bareng dua sepupuku. Kok dua? Ya sih dua, tapi satunya itu nggak makan. Namanya Kaika. Lagi pakai HP. Ya. Nah, ini satu namanya Kaila. Lagi main game. Makan. Ya. Tapi saya makan Hari ini kita makan makanan apa namanya? Otang. Wah, yang menang guys, bintang 3. Yeay, punya kakak Gus. Tuh, kan bintang 3 Ini dia. Tuh, lihat. Ini. Lihat. Ini ya guys, nih kita mulai yuk. Kayak rasanya itu Kentang gitu. rasanya seperti Anda menjadi ironi Kentang. Enak guys. enak. Jadi kayak udah dibelah gitu menjadi 3. Satunya lagi. Rasanya seperti Anda menjadi ironi. Panas. Loket point. Ya, kayak Tuh, menang guys. Lihat kan guys, bintang 3 nanti guys. Itu bintang 1 malah. Panas.